Алатай 17 лагьай ноябрдин жуьмя юкъуз чи райондин тӀебиатдин лап гуьрчег хуьрерикай тир Хтундал ва Зугьрабхуьре ял ядай багъ-скверар ачухна. Гьавадин къулайсуз шартӀаризни килиг тавуна, и шадвилин мярекатра муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджева, райондин общественный палатадин председатель Алимет Мейланова, къунши поселенийрин кьилер тир Надир Эфендиева, Хабиб Гусейнбекова, хуьруьн агьалийри ва школьникри иштиракна. Гила чна куь фикирдиз а мярекатар кьиле фейи гьалдин гьакъиндай гьазурнавай видеоматериалар гъизва, гьуьрметлу тамашачияр. Ассаламу алейкум, уважаемые гости и жители села Хтун. Поздравляю вас всех с долгожданным прекрасным событием, с торжественным открытием детской площадки в нашем селе. Отмечать это радостное событие к нам прибыло руководство муниципального района Сулейман-Стальский район. Хочу выразить благодарность от моего лица именно, от собрания депутатов сельсовета Шихикентский, от лица жителей нашего села, главе муниципального района Сулейман-Стальский район Темирханову Саиду Мусиновичу, от лица и всем тем, кто соучаствовал в строительстве детской площадки. Также за содействие в строительстве детской площадки огромную благодарность хочу выразить Фирузе Назимовне Керимовой за их благодеяние, труд и помощь. Спасибо вам большое. Пусть Аллах вам и вашим близким дарует радости, счастья и крепкого здоровья. Для наших детей детская площадка была большим подарком, радостным очень событием. Теперь я бы хотела предоставить слово первому заместителю администрации муниципального района Сулейман-Стальский район Оруджеву Лацису Абидиновичу. Вам слово. Чухсагъул гаф гана, гьуьрметлу хтулрин жемятдин мичил, чи атанвай мугьманар, салам алейкум. Гьелбетда, къенин тир хтулрин жемятдин чи районда еке тир вакъиа, и чи детский площадка, сквер ахъаюн патай заз сифте мубарак ийиз кӀанзава чи глава муниципального Саид Мусинович патай, зи патай ва чи районный собраниедин депутатри ва председатель собраниедин чи депутатри Магомедхаир Шабегович патай. Гьуьрметлу юлдашар, квез мубаракрай, чан сагъвал гуй, ишлемишзавай чи балайриз, куь хизанриз, куь хуьре берекат бул хьуй, и къенлай кьулухъни хъсан кӀвалахар куь цӀийи школа хьана, детсад хьана, площадкаяр хьана, гена тикрар хьуй. Заз чиз гьа кӀвалахар чи районда жеда, вучиз лагьайтӀа алатай девирдин чи глава муниципальный район тир Нариман Штинов тир вахтунда исятда заместитель председателя правительства тир. Исятдани Темирханов Саид Мусиновича еке фикир гузва и районда чи хуьрера ихьтин площадкаяр, скверар, паркар, ахпа спортивный абур залар хьун патал, ахпа культурадин объектар, школаяр, детсадар. Гьа къенлай кьулухъни и кӀвалахар жеда. Вучиз лагьайтӀа чаз ихьтин игитлу хваяр ава, чи меценат тир Имам Зайнудинович Яралиев, Бабаев Саман Магомедрасулович, Шайдаев Марат Магомедович, тӀвар кьаз жезва чи гьуьрметлу, чна вирида гьуьрметзавай чи чӀехи кас тир Назим Играмудиновичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ахпа и адак еке тир зегьмет кутунвайди чи Фироза Къамбалаева, ада Назимовнади, ахпа Сулеймановри, Керимоври хизанди, Сулейман Керимоври хизанди, ахпа вичи ам кутунвайди чи Ханбала Назимовича еке пай и чи сквердик. ГьакӀ ма гьабурун чан сагърай, гьабуруз гена еке къуватар хьуй, чи халкьдиз, чи жемятдиз ихьтин еке объектар эцигдай. ГьакӀ ма и кӀвалахар чи районда гена давам жеда, ихьтин хъсан кӀвалахар заз чиз инал за тикрар авурбур, ам жеда, вучиз лагьайтӀа и программа иштиракзава чи райондин са шумуд программада, комплекс развития сельских территорий, ахпа благоустройство сельских территорий, местные инициативы, ахпа комфортная среда, ихьтин объектар чна йикъарани ДаркӀушал, Эминхуьре, ахпа Алкьвадрал, Цмурал ахъайна. ГьакӀ ма къенин юкъузни чна куь хуьре ахъайзава ихьтин, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, чухсагъул вири зегьмет чӀугур ксариз. Заз кьилди мад чухсагъул лугьуз кӀанзава глава сельского поселения Шамил Рагимовичаз. Ида вичин пайни ина гзаф кутунвайди. Са вахтундани и объектар вичин патай жезвай гьам вири хуьрера поселениедик квай, са вахтунда кӀвалах жезвай туш. Депутат хьана, вичин къуллугъ жеда, школадин директор, культурадин работникар, ахпа вири библиотекадикай, къуллугъ и кӀвалахар ада хъсандиз кӀеле хъсуз. Чухсагъул, гьадаз чан сагъвал гуй, Шамил Рагимович. Услышав об открытии детской площадки, наша односельчанка Вагабова Гульнара Керимхановна, которая проживает в настоящее время в городе Москве, написала стихотворение «Хтунрин майдан», и прочтёт нам его Вагабов Асад, ученик третьего класса. Хтулрин хуьр, хтулрин хуьр, дуствилин, гьуьрметрин хуьр, шадвал хьана аялриз гур, майданни хьана къувайбур. Сагърай лугьуз кӀанзава чаз, регьят хьана гила чаз къугъваз, регьят хьана гила чаз къугъваз, и кардай квез сагърай лугьуз. Куь гьуьрметдай жен чун викӀегь, гьар са кардай жен чун зирек. Гьазур я чун кьегьалар жез, и гележегдин умудар жез. Къугъвазвай къе лап шад жедай югъ язва. Къе чун кьисмет хьана атанва и хуьруьн къенез, Хтумрал. Им еке тарих авай, еке хъсан инсанар акъатнавай, баркаллу тӀвар авай хуьр язва. И райондани кьван еке, кьакьанвилизни и хуьр кьвед лагьай чкада ава. ГьакӀ ина заз еке шад я чаз виридаз, чна общественный палатадин патахъай, чи райондин, чи вири амай общественный организацийрин патай квез мубарак ийиз кӀанзава къенин югъ, къенин еке сувар, къе хьанвай квез имарат, арадал атанвай. Вучиз лагьайтӀа, и чи хуьрер язва виликдай хъсан кардик квай, хъсан колхозар, совхозар, масакӀа идараяр авай хуьрер тир. Ну, са вахт хьана, мумкинвал амачир гьукуматдин яб гудай хуьрериз, инсанарни экъечӀиз физ башламишна иллаки жегьилар. Гила дегиш жезва авай къайдаяр, гила и чкайриз гузва фикир, герек къвез ихьтин чилер, ихьтин мулкар авай хуьрер чи Дагъустанда, чи Россиядани акьван гзаф авай туш. ГьакӀ ина килигай вахтунда гила туристарни къвез гатӀунва, и килигай вахтунда авазва хьтин ина ихьтин чкаяр килигдай хьтин. ГьакӀ ина, дугъриданни, куьн лайихлу инсанар язва, квез фад хьана кӀанзавай тир ихьтин месэлаяр. Ина гила чи районда вири хуьрера ихьтин кӀвалахар тешкилнава. Ахъайнава хьтин майданар, маса хьтин эцигзава школаяр, детский учрежденияр, маса спортивный комплексар. Ну, жегьилриз, яшлу инсанриз хьтин мумкинвилер гележег жедайвал, и хуьрер акъваздайвал. Или экъечӀна фенвайбур элкъвена хкведа, а и чкаяр кардик кутадайвал, чилер, ина авазвай мулкар чи. ГьакӀ ина, значит, квез виридаз шад я, квехъ галаз чазни шад я. Месэла, ина лагьана Лацибидиновича, и месэладик пай кутунва кьван вири чи райондин руководстводиз, амай меценатриз, чпин къуватар желбна, чпин авазвай пулар харжна, ихьтин имарат арадал гъанва. ГьакӀ ина виридаз чи патани чна, и общественный организациядин патахъайни чухсагъул, малум я. ГьакӀ ина чаз и руководстводизни лугьуз кӀанзава, чи жегьил руководитель я Шамил Рагимович, хъсан кардик экечӀнава, ихьтин еке проектар ина и патара уже арадал атанва, къвезва. Вот гьанани, инал лагьана Фируза Назимовнади, анал гьабурун руководстводик кваз Сулеймановрин общий атӀа кьиляй, ина еке месэлаяр арадал къведа гележегда. Квез чизва, ина рекьерни туькӀуьрун герек я, ина школаяр, детский учрежденияр, маса ихьтин еке, ихьтин спортивный площадкаяр, гьабур вири жеда. ГьакӀ ина заз чи жегьиларни ина атанвай, инал чаз гьабур аквада, гьабурун кьадарни артух жеда, школани жеда хуьре, патара, инал эцигдатӀа. ГьакӀ ина чаз, заз чиз, хъсан месэла хьанва, инал квез мумкинвал хьурай виридаз хъсан ял ядай, хъсан вахт кечирмишдай, куь балаяр галаз атана, инал куь дерди-бала ийидай. Гьадахъ галаз сад хьиз чаз лугьуз кӀанзава, ина чна маса чкайрани ахъайнавайди, маса хуьрерани ина абур, ихьтин площадкаяр, гьабур хуьн авуна кӀанзава. Гьадаз килигдай ксарни кӀанда. Куьне общественностди килига, закрепить ахьтин инсанар, пулар гуз инал инсанар кьаз жедач квевай. Гьатта хьиз вил гуьзчивал жедайвал. Акатай вуч хьайитӀани, акьван мусорар вегьейтӀа, кӀвалахар жен къведач гьелбетда. Значит, ина авай халкь, культура авай халкь я. Сагърай куьн вири, квез агалкьунар хьурай, куьн вири сагъ-саламат хьурай, куь багьарикай куь рикӀ секин хьурай, дуьньядал чи ислягьвал хьурай. Следующее слово предоставляется главе администрации сельсовет Шихикентский Ханбалаеву Шамилю Рагимовичу. Мана, гьуьрметлу хуьруьнвияр, сад лагьайди заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи атанвай чи мугьманриз, чахъ галаз чи шадвал апагъизва, приумножить ийизвай, ахпа. Кьвед лагьайди хуьруьнвийриз, чи балайриз ишлемишдай сагъвал хьуй квез, амма рикӀин от всей души эцигнавай затӀ я, гьам чи вавал лагьайтӀа чун кӀвалахал хьанмазни первым и вопрос чна гатӀунай тир Нариман Шамсудинович, Ханбала Назимович, чун санал ацукьайла чи кьилиз идея атана, ни идеядикай гила чи арадал ихьтин са ам атана чи аялриз шадвал ийидай са чка им къугъвадай. ГьакӀ хьайила Нариман Шамсудиновичан гзаф поддержка авунвайди я, исятдани ийизвайди я. Саид Мусиновичан гьа продолжаться, гьа в том же духе. Аллагь рази хьуй чпелайни, заз еке ихьтин благодарность лугьуз кӀанзава чи меценатриз, Ханбала Назимович, который са сеферда отказать тийизвай ихьтин кӀвалахар, любой ихьтин сложный, ихьтин любой объект са сеферда ваъ лугьузвай туш, также гьа Фируза Назимовнани чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьабурузни. Аллагь рази хьуй квелай виридалайни, жезвайбур, ихьтин шад кӀвалахар хьуй, ну, чун и са детский площадка эцигнавайди акъвазнач, чи гъиле асфальтарни ава, райондин руководство кьиле аваз, чи меценатарни, райондин са меценат ва чи райондин меценатар вири далудихъ галаз. Чна школаярни эциг хъийида, рекьерни туькӀуьр жеда, ну, жедайвал чна ийизва. Аллагьди куьмек гайиди. Чан сагърай. Салам алейкум виридаз. Аллагьди хуьй инал Лад Сабидинович алазва, Альмет Алиметович, инал жуван коллега Шамил стха алазва. Аллагьди хуьй квез ишлемишдай, сагъвал акурай. Заз генани чухсагъул лугьуз кӀанзава анал тӀварар кьун Ханбала стхадиз, Мурад стхадизни, Фируза вахаз, агъанал чна мискӀин эцигдалани чаз еке куьмек ганвайди Агъа СтӀал Къазмайрал. ГьакӀ хьайила гьабур подчёркивать авуна кӀанзавайди, ни инсанар хуьх. СтӀал абуруз Аллагьди генани гурай, чаз ихьтин кӀвалахар генани гзаф ийидай. Аллагь рази хьуй квелай. Чан сагърай, Надир Низамиевич. Надир Низамиевич чи яр-дуст я, хъсан глава я сельского поселения Агъа СтӀалрин глава я. ГьакӀ хьайила гила тийижиз хьайитӀа. Чухсагъул, Надир Низамиевич, чан сагърай. Стихотворение «Фируза» на слова Владика Батманова прочтёт Вагабов Саид, ученик четвёртого класса. Даим крар ийиз хъсан, машгьурвал хайи ватан, чи рикӀериз я вун масан, чи умудвилин экв, Фируза. Авур кардал дамах тийиз, хъсанвал вун ава ийиз, бахт я ганвай хайи чилиз, чи умудвилин экв, Фируза. Халкьдин патай чӀехи гьуьрмет къачуна жув ваз ва зегьмет, мадни артух хьурай девлет, чи дамахни экв, Фируза. Почётное звание разрезания ленты предоставляется первому заместителю главы администрации Оруджеву Лацису Абидиновичу, председателю Общественной палаты Мейланову Алимет Алиметовичу, главе сельского поселения сельсовет Шихкентский Ханбалаеву Шамилю Рагимовичу и гостю нашего мероприятия Эфендиеву Надиру Назимовичу. Мубарак хьуй, сагъ-саламатдиз хьурай. Сагъ хьурай. Има дополнительно подарок я чи Фируза Назимовнадин, Ханбала Назимовичан, Мурад Назимовичан, абуру са хизан я, абуру чпин хизан патайни. Дополнительно ихьтин кӀвалахар. На детской площадке разносится смех, занятий и мест тут хватает на всех. Будет на улице солнце светить, ты на прогулку сюда приходи. Дима с Полиной летят на качелях, им развлечения не надоели. Ветер проказник щекочет глаза, волосы треплет вперёд и назад. На детской площадке разносится смех, занятий и места здесь хватит на всех. Здесь столько всего для подвижных ребят, и мамы повсюду за ними следят. Беспокойный Серёжа, ускорившись вдруг, на лестницу влез. Мам, смотри, я без рук. А мама кричит: молодец, но держись. Внутри продолжаю, ведь ты моя жизнь. Баркалла, сагъвал гуй ишлемишиз. И хуьр цӀийи кӀвалера, школадра, детсадра, ихьтин чи бицӀи балайрилай ацӀура. Ишлемишиз сагъвал гуй. Гьуьрметлу мугьманар, чи Дагъустанда, Лезгистанда адет тирвал заз сифтени-сифте чи атанвай мугьманриз виридаз хвашгелди лугьуз кӀанзава. Къуй квехъ сагъвал хьурай, куь кӀвалахра агалкьунар хьурай, куь кӀвалера берекат хьурай. Къе чаз ина ихьтин мероприятие тухузва чна, чи аялриз детский площадка ахъайзава. Так, има са еке кӀвалах я. Чи аялрин гележег паталди, вучиз лагьайтӀа гьукуматди исятда аялриз еке фикир гузвайди я. Гьабурун здоровье, гьабур развлекать жеда, дидеяр аялар гваз атана инал чпиз ял яда, гьабур машгъулатарда. Чаз и площадка ачухиз кӀанзава, сифте ачухда, и дальше мад ихьтин кар чна анал ийида. Ихтияр гузва туда лент замглавы района. Так, Надя Сабидиновичаз и местный советди, пожалуйста, и Алимет Алиметовичаз, и къачузвай камар хъсанбур хьурай. Заз, балаяр, къе куьн паталди и зегьметар чӀугунвайди квез мубарак ийиз кӀанзава, чандин сагъвал кӀанзава квехъ. Квехъ гележегда гьукуматдиз вафалу инсанар хьурай. Куь диде-бубадиз, хуьруьз, кӀвализ, вири гьукуматдиз вафалу инсанар хьурай куькай. ВикӀегь балаяр хьурай, хъсан знанияр авай, сагъ чан авай. Има ине кутугнавай вижевай чка я, аялриз машгъулат жезвай. И заодно машгъулат хьайи вахтунда абурун здоровьедизни хъсан влиять ийизва, здоровьени жеда. Так, гьакӀ хьайила чаз ихтилатар ахпа хъийида чна, заз гаф гуз кӀанзава и мероприятие чи ачухун патахъай замглавы района, так, Латиф Сабидиновичаз. Чухсагъул гаф гана. Салам алейкум, гьуьрметлу Зурабхуьруьн жемят. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, играми тир балаяр, заз къенин тир сквер, общественный чка чи халкьдин мубаракиз кӀанзава, чи глава муниципального района Саид Мусинович патай, хсуси жуван патай, райондин депутатрин патай, чи председатель районного собрания Иштибек Жемеевич патай. Гьуьрметлу жемят, гьуьрметлу Зурабхуьруьн халкь, квез мубаракрай, сагъвал гуй, квехъ агалкьунар хьуй, и ишлемишиз квез еке тир сагъламвал, къуватар гурай, и сквер, площадка детский. Гьелбет, лагьана кӀанда, глава муниципального районди алай вахтунда чи Темирханов Саид Мусиновича, алатай вахтара са шумуд чи глава район, чи муниципальный район авур Нариман Шамсудиновича, исятда заместитель председатель правительства кьиле тухузвай, гзаф фикирар ганвайди я 10 йисалай винизди чи райондиз и кӀвалахар кьиле тухун патал. Гьам детский площадкаяр, пакар, школаяр, детский садар, спортивный залар, и маса рекьерин месэлаяр патахъай, чилер ишлемишун патахъай. Алай вахтундани чна йикъара кьуд объект ахъайна чи Даркушрал, Цмурдал, Алкьвадрал, ахпа и Эминхуьре многофункциональный центр ахъайна чна, еке тир двухэтажный здание капитальный ремонт авуна, и къенин юкъуз чна Хтулдал ихьтин детский площадка ахъайна аялриз гьа хуьруьн. ГьакӀ има и кӀвалахар гелнай алазни чи давам жеда. Иник еке тир пай квайди чи меценатрин, чи райондин эгьлийрин, патарал яшамишзавай, и чкадални яшамишзавай. Гьам чалай тӀварар кьаз жеда Яралиев Имам Зайнудинович, Шайдаров Марат Магомедович, ахпа Ханбалаеврин, Сулейман Керимоврин хизан, иллаки чи Назим Играмудинович, Фироза Назимовна, Ханбалаев Ханбала, Мурад Назимович ва масабур, ва масабур. Гьелбетда, и кӀвалах къене алазни чи давам жеда. Гьабурун гуьчивилик кваз, гьабурун куьмекдик кваз, къенлай кьулухъ чи и районда детсадар хьанвай площадкайра генани эциг жеда. И хуьруьн и патаз лагьайтӀа чи гуьне патаз исятда фикирдик ква асфальт цун, чилер ишлемишун, школаяр эцигун, и мукьварал чна ФАП ахъайда Буту хуьре куьтягьна эцигна гьама. И гуьнедин патаз ани чна генани фикир гузва. Гьелбетда, республикадай чи Сергей Алимовичан, чи райондин вилик глава, республикадин еке тир пай квайди. И чи хуьрериз, чи райондиз, лезги райондиз гзаф фикир гузва гьада. Ийизвай кӀвалахарни гьадахъ вини-виник кваз и къенлай кьулухъ давам жеда. И мукьвара 24, 25, 26 лагьай йисара чи районда гзаф школа, образовательный учреждение, детский садар ва маса абур эцигда. ГьакӀ има и никди пай кутунвай заз еке чухсагъул лугьузва гьа инсанризни. Мад заз чухсагъул лугьузва глава сельский совета Куьч-Хекентский, чи дуст Шамил Рагимовичаз. Гьадан пай и хуьрера эцигзавай объектри гзаф квайди я. Гьада вичин коллектив галаз, и патара авай школайри пай ква, депутатри пай ква, культурадин, библиотекайри ва масабуру, и халкьдини. ГьакӀ има гьадазни чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Инал атанвай чаз еке ихьтин поддержка, за чухсагъул лугьузва чи Алимет Алимет, председатель общественной палаты райондин. Гьам чи гьиниз физ хьайитӀани вичин фикир, первый секретарвал авур чи районда са шумуд йисуз, вичин фикирар лугьуз гьамиша чи къвалал чан сагърай, Алимет Алиметович. Чухсагъул лугьузва Надир Низамиевичаз, чи къе поддержка ийиз атанвай еке са хуьруьн глава я чи Ашагастав сельского поселениедин. Чухсагъул культурадин работник, телевидениедин работник къе чи къвалал хьанвай. Еке тир чухсагъул чи бицӀекриз, чи хуьруьнвийриз, и къенин юкъуз гьава чӀурузватӀани атана инал еке тир иштираквал ийизвай чи мярекатда. Квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, мубаракрай квез и еке тир площадка, аялри. Гила гаф гузва чна и общественной палатадин председатель Алимет Алиметовичаз. Чухсагъул, Абдулгьуд муаллим. Дугъриданни, инал лагьайвал, еке мярекат я къе чна инал тешкилнавайди, инал хъсан аялриз жугъвадай, ял ядай, чпин вахт кечирмишдай, азад вахт ихьтин чка арадал гъанвазва. Инал лагьай чӀавуз са хъсандиз ихтилатар авуна и рекьяй, ни тешкилнавайтӀа, гьихьтин куьмекар гузва чи патарал алай, чкайрал алай чи ватанэгьлийри, гьабур за вири тикрардач. ГьакӀ ина заз квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава и къенин еке шадвал, къенин югъ, сувар. Квез виридаз мумкинвал хьурай атана ина куь азад вахт хъсандаказ кечирмишдай, ял ядай, куь диде-бубаярни галаз. И хуьр еке тарих авай, квез виридаз чизва, хуьр язва еке хуьрерикай садни я, ина еке алимар, еке регьберар, хъсан ихьтин акьуллу инсанар гзаф акъатнавай хуьр я, исятдани ина авазва абур. ГьакӀ ина и хуьруьз, гьелбетда, еке фикирарни гележегдани гун герек язва. Вучиз лагьайтӀа ина авазвай жемятар, патарал алайбурни хтана, яваш-явашди и хуьр вичин атӀа еке дережадиз хкведайвал. ГьакӀ ина чи общественный палата патахъай, чи районда авай муькуь общественный организацийрин патайни чна квез и къенин еке сувар, и къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь вири сагъ-саламат хьурай, куь диде-бубаярикай, квез диде-бубайриз квекай хъсан хабарар турай гьамиша баларикай чи виридан. И дуьньяда авазвай къалар, дявеяр, гьабурни секин хьурай, куьтягь хьурай, и ислягьвал хьана, чи гележег, чи къвезвай несил хъсан патахъди фидайвал чаз ахьтин еке мумкинвилер хьурай. ГьакӀ ина куь вири сагъ-саламат хьурай, гена квез мубарак хьурай. Ина мадни еке ихьтин имаратар, гьахьтин мумкинвилер, и хуьрера къведай гьахьтин чаз мумкинвилер хьурай. Сагърай куьн. Гила чна гаф гузва СтӀалрин администрациядин главадиз Надир Низамович. Чан сагъвал хьуй, квехъ агалкьунар хьурай, квез ишлемишдай сагъвал хьурай. Къе инал вири чи чӀехибуру лугьудай гафар лагьанва, поздравленияр. Квез гьа инал ихьтин шадвал кьилиз акъуддай Аллагьди сагъвал гурай. Шамил стха, ви чан сагърай, хуьр патал, аялар патал, халкь патал зегьмет чӀугвазвай, чаз ганвай Аллагьди ответственность гьам чна кьилиз акъудна кӀанзавайди. Гьам чи везифа я, чна кьилиз акъуд тавурла хьизди, чалай жаваб гуда, чна жаваб гана кӀанзавайди. ГьакӀ ина жаваб чна дуьздаказ гудайвал, чна халкьдиз къуллугъ авун кӀанзавайди я. Пака чун кимелай фена, кимел хтайла салам гудай тун кӀанзавайди. ГьакӀ ина квез ишлемишдай сагъвал хьурай, агалкьунар хьурай куь хуьруьхъ, зун первый сефер я атанвайди. Ну, зи кӀвачихъ хъсан кӀвалахар жезвайди я, чи чӀехибурун кӀвачихъни. Куь только хуьре жедайбур хъсанвилер хьурай. Аллагь рази хьуй квелай виридалай. Гила чаз рахада чи местный чкадин администрациядин кьил Шамил Рагимович. Заз, на самом деле, инал Лас Абидиновича, Алимет Алиметовича, Надир стхади хъсан гафар лагьана, заз гьабурухъ присоединиться жез кӀанзава. Квез ишлемишдай сагъвал хьурай, и эцигнавай детский площадка, квехъ чандин сагъвал хьурай. Куь следующий сад, кьвед, вад йисалди чи хуьре икьван са 10 аялар хьурай чи хуьре. Има чи умуд гьада квайди. ГьакӀ хьайила, заз чухсагъул лугьуз, на самом деле, къе зун чи поселение, чи хуьр поддержка ийиз атана Лас Абидиновичаз, Алимет Алиметовичаз, Надир стхадиз, Низамиевичаз. Ахпа заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин чӀехидаз, чи къвалав гьамиша гвай, югъ-йиф лугьун туна, чахъ галаз са къуьн-къуьне атана кӀвалахзавай, гьадан заместителриз, чи инвестордиз, Ханбалан Назимовичаз, Мурад Назимовичаз, Фируза Назимовнадиз. Чан сагъвал хьурай куь. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и детский площадка ийидайла чна зи коллегади, амай коллегарин куьмек гузвайди я, Руслан Сиражудиновичаз, и детский площадкадал авунвай вири ракьун элементар гьадан гъилелай фенвайди я, гьада авунвайди я вичин гъилералди. ГьакӀ хьайила гьадазни чухсагъул лугьуз кӀанзава, на самом деле, заз, зи культурадин работникриз, школадин директор, работникриз, культурадин работник виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Аквазва, на самом деле, ихьтин мероприятие, любой ихьтин кардал хуьруьнвийриз вирида чухсагъул лугьуз кӀанзава. Квез ишлемишдай сагъвал хьурай, чна дальнейшем чавай жезвай кӀвалахар куь поддержкани галаз генани хъсан кӀвалахар ийидайди чи инвесторарни далудихъ галаз. Аллагьди хуьрай куьн. Инал лагьайвал, чи райондин гьакимри чаз еке куьмекар гузвайди я, абуру гилалдини ганвайди я. Инал Фируза, значит, Назимовна, и гьадан стха Мурад Назимович, Ханбала гьадахъ галаз, и Сулейман Керимов квез уже гъвечӀи яризни квез малум хьанва, гьар праздникриз вичивай жедай савкьватар гузва, куьмекар ийизва чи патариз. Абуруз чан сагъ хьурай, абурухъ генани гележегда еке агалкьунар хьурай. Гила заз и эфирдал къвена гьабурухъ лугьуз кӀанзава, чан я, Зураб хуьр виридалай яргъал алай ам я. И пата чи вацӀун пата, гуьне пата кьуьд хуьр ава вацӀалай инихъ. Негагь лагьана чаз инал рекье са тӀимил хотя бы асфальт кьван хьанайтӀа, чаз регьятвал жеда, чаз тӀалабун, чаз жеда куьмек гун. И газдин месэла хьайитӀани чунни гьакӀ я, авач, халкьдиз четинвал жезва. Еке тӀалабун я за и чи инвесторривай чаз жедай са куьмек гун. Ватан, зи хайи чил, зи гъвечӀи чил, азиз тир Ватан. За вуч ийин, кьисмет я, ман кӀан я вун гьакьван. Зи тахсир туш масан ава, вал хана лугьуз. Рагъни марфни какахьнава чӀемел тир зулуз. Зи хайи чил, зи экуь чил, гьесерин макал. Масан ава ви хуравай бубадин лакӀан. Далеко, далеко у подножья небес стоит Дагестан, вершина чудес, земля, породившая мудрость веков, родина наших великих отцов. Чубарукдин муг я вун, чан зи хайи хуьр, вал дамах я, шад я чун, авач маса сир. Фарар жеда векьни кьал, гумрагь я вичил, ахъа жеда алал зал гьар булахдин кьил. Ватан, ви гуьрчегвал садазни жеч, чан зи хайи диде Ватан. Еке чилер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Чи бахтсуздин кьакьан бегьер хкажзава чинар хьиз тик, цӀарцӀар гуз акъвазнава чилер, гьар патахъ са хайи цуьк. Зи хайи чил, зи Дагъустан, зи хайи чил, вал гьамиша гьейран я зун, вун акваз я шад я гевил, ви аялар язва гьи чун. КӀанда заз и чилер, багълар, лекь элкъвезвай кьакьан дагълар, багьа я заз чи инсанар, зи Дагъустан, зи хайи чил, атӀурди туш вахтар зи вил. Когда я, объездивший множество стран, усталый с дороги домой возвратился, Склонясь надо мною, спросил Дагестан: немало ли стран тебе полюбилось? На гору взошёл я и с той поры, я грудью вздохнул, Дагестану ответил: немало красивых краёв повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете. Солнышко неясно, хватит спать, берись за дело, осуши калужи после зимней стужи. Скоро выйдут на площадки наши милые ребятки, до вечерней до поры оживут опять дворы. А пока здесь ещё тихо, можем мы, друзья, услышать, посетить весенний двор, интересный разговор. Стали жалобно качели, мы едва не заржавели. Нелегко под серым небом, над заваленными снегом. Горки тоже заявили: мы ль детишек не любили. Как прокатим с ветерком, прозабуду и про дом. Раньше было детворе очень скучно во дворе, а теперь у нас веселье, как у взрослых новоселье. Нынче праздник у ребят, у больших и дошколят, потому что в сентябре вырос город во дворе. Он не низок, не высок, это чудо-городок с горками-качелями, с чудо-каруселями. То-то радости для всех, дадим нас здесь детский смех. И от нас, от пап и мам, мы спасибо скажем вам. Этот яркий праздник детства был подарен нам наследством. Мы однажды подрастём, в жизнь великую войдём, но навечно этот праздник в наших душах сбережём. Зелёные и красные, весёлые, пригожие, и все такие разные, такие непохожие. Идут за ручкой с мамами, причёсанные гладко, и сказочными гномами заполнилась площадка. Милее всех на свете игрушек детских звуки. Играют наши дети, смеются наши внуки. Весёлый смех и шалости, мелькают шапки-брюки. Средь чистоты и радости нет больше места скуке. Мы все такие разные, такие непохожие. Мы гномики прекрасные, играйте с нами тоже. Иналди чна аялар куьтягьзава чи кӀвалах. Заз гила мад сеферда чи атанвай мугьманриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къе атана, чаз инал муьгьим ихьтин ихтилатар авуна. Гьабурухъ мадни гележег хьурай, кӀвалахда агалкьунар хьурай, хъсанрай хьурай. Куь къвезвай рекьер, хулар гьамиша гьихьтин хийирдинбур, халкьдиз къуллугъиз ачухзавай чкаяр, менфят гузвай ихьтин чкаяр хьурай. РикӀ шад хьуй. Сагъ хьуй, чухсагъул, атана иштиракни ихьтин мярекат, чӀехи кьиле авайбуруз сагърай чеб.